Laija hoida numit khani leirujeba. Laija hoida. Khangde matung inarujiro. Inaruje. Chadlo. Ai da thanel da saw na teba. Da thoiba lakpodo mangon da saw ni. Ai mai ga pakpa manai ji. Oi. So. Mana ka chawma le toy. Numit khani leirujeba. Laija. Ang la anh tôi. Noi bu laija sim manung da changre lau tai ram dai. Ai xôi anh đi. Ai xôi anh đi. Khanindo Laijoda lay harine. Kari! Daniel, 그대로 Daniel. 그대로 하려고. 아직까지 장지 그런 푸트업지 되고 exercise 떨어미네. 떠거담니. exercise 아직까지 야들이 떠오르지. 나네. 난게 exercise 더. 야라. 린 마루가 로이테 빠타요 거. 신이 나오리가 로이 따뜻 로이만. 마시디. 예. 라이자. 식거이는 또 이두고. 무슨 상나보네. 예. 큰 상나봐. 아무튼 얘기네. 아이 상비기. 야인다 이놈 상석이. 아이 함 상닝이 봐. 아무튼 상석이 봐. 세. 마트시나. 그래도나. 대비로. 야니? 하이드라이디야. 바제. 그래도나. 자. 야래. 아이 장하게 거. 하. 장하게 봐. 허이. 이요. Ganam sa ako na.
ꯌꯥꯝ ꯐꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯈꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯪꯉꯤꯗꯣ ꯌꯥ ꯂꯥꯎ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅꯅꯤ. ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯣꯛꯇ ꯂꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯅ ꯁꯥꯔꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯇꯦꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯣꯛꯀꯦꯗꯅ. ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯩ ꯊꯥꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯣꯁꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯆꯦꯗꯤ ꯁꯣꯅꯣ ꯆꯨꯔꯦꯗꯅ. Kayaknya mati sih. Calo le jaro. Aing mana gak pitak tuh jalo. Kayaknya apa sih? Jen, kakak celi dulu mana? Ngaku apa nih? Ngaku, kakak celi mana mana? Nama nih ngaku. Kayak gini pak? Nama nih, ayo gini PC yang kau kena nama nih, aduh yang gila sih, kayak gini apa nih dah? ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯗꯕꯤꯗ ꯀꯪꯉ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕ Nanti, ayo kayak nupi siapa mau hairo pak? ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯣꯏꯕ. ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯍꯥꯎ ꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ. Kariya, ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ. nabani, halagi dah mesti dia. ꯊꯛꯇꯣꯛꯀꯅꯨ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ. ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯉꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯄꯩ ꯃꯍꯤ ꯌꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯣꯏ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯑꯅꯣꯛꯀꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯎꯞꯊꯩꯅꯦ ꯋꯥ ꯃꯕꯨꯛꯀꯁꯦ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯃꯇ꯭ꯔꯪ ꯀꯥꯏꯅꯦ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯁꯤꯅ ꯃꯇꯨꯝ ꯃꯇꯨꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯤꯅꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯞꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁ ꯑꯩ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ Hey, ai đi bao hồi đấy tu, tu. Ai, tao nè, mình này tay sẽ khạc khạc, hay thế nè. ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯪꯉꯕꯅꯤꯅ. Napa kan ya, siang. A, B, C, D. ꯃꯈꯥꯗꯤ Hay tra. Ha. ꯃꯈꯥꯗꯤ Makadi ai khang de. Nang khang bra. Ha. C D G ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯏꯕ D loiraga G. G Ha. Chumma bo. A, B, C, D, Z. G. G E G, E. A, B, C, D, Z, E. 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 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯥ Ai di D bo khang jabdo. Makha khang ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ E mathang da koi. A B C G M M for A, B, C, D, G, monkey E, monkey M for monkey Yes. M for M. monkey mane Monkey. monkey Monkey. M for monkey monkey Sumai hai jai. A na A na apang. apang Apang. B na B na bombla. bobla yay bobla C na She Sila na yung chat pa. cinema yang chat pa. Yes. yes Yes. Adu su yai. Yes. Adu D D na
도저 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 예스 어쩌고도 음 도저 레박 꽃배도 레바 콜프게 어쩌고도 ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯍꯩꯅꯦꯕ 아 지나 지나 강가루 가루 아 강가루 종부도 종부도 마차마 하빠도 종부도 야르세 시둠이 할라지 아 수마이 떠르세 라이제 거르세 아도가 라이제 백 좀마 바하나스 야르과 아 에코그저로 에이 거르게 아 야포테 에이 거르게 레모 ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏꯗꯅ 남미나 조이노 ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯀꯩꯅꯣ 이 에코그저 마tum 까락간 거 이렇게잖아 아이 랭비아로 실레모 시빠라모 레모 아우, 야로 락배 야로 거 라이자 năng lấy mấy anh phải cái nông tao chứ năng ngang yêu hàng bữa đó đúng tao chuẩn bị biểu ba lao ai nói ý lời mà níu hay ra níu ai đi A B C D G E gần cả luôn cái cả ôi hai rồi lao chuẩn bị biểu lao Kaino. em tiếng biểu này chuẩn bị nè Eh, sidi loi la le. ha Yengu ne. Yengu ne tu. A B C D 하이가 G lakna bro. man đây ma hay ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ 하이가 se. A B C D E iyo. Sida I Oh. le tu. Isalo. si iza si mutalaga Matang I. F M do kak tholo. F Fazana kak thalo ne. F. F ꯍꯦꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ yare si katang irage ai khoi loi kaw gra ni ba Hoi hoi. Ado fazana khangdo ko. oh yeng den hairake ꯑꯦꯅ et ai haige A B C D ꯏꯁꯤꯡ A E Ama kak tangay re. kayo yan fola gangaru Nate. F lakadabani. F adu dai haije F ai haire si ngasi gi si haire Ado horen makha tak thar si ko. Ai chalage ko. hai nang atum tak lai de kya nungai ni sakri ꯍꯩ ꯄꯛꯇ꯭ꯔꯦ keno kedoroge hat lai pa ꯀꯩ ꯈꯨꯌꯦꯡꯅꯣ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨ ai tri khoi ta duga ꯍꯩꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯁ ꯍꯩꯇꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯉꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯌꯥꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯕꯁꯤꯗꯕ par ai laijagi manau nu pidi chakwai sabage am hayi wani da tuition gari Mai pima. Tushan bagi masing ni kaya suraba. Isay kaida tu chaliba. Is. Nang ba hosik ta masing kang dana tusali duti. Tusan dia na. Ado, chichi gi mamang da amtang Dali ka saro. chunga maro. Saro he. Saro hai ba. Saro se amtang. Amda saro yenge ba I. ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯗꯣꯛꯎꯗꯅ Ngamujo, nupi na pambida bao. Hai, mingon mai hai nu ko, habi ade ko. Amda sadoro ba yenge ba. Ngamroy, ne. Hai ma. 라이자 사이버도 도우게 Hai. 라오이 just 라오 ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ 어이 엄마도 같이 그러게 왜냐 펑바 ꯑꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯔꯣ 엄마도 같이 그렇게 하면네 ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯅꯅꯦ
ꯁꯥꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎ ꯆꯦꯟꯖꯜꯂꯒꯅꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥ ꯇꯣꯛ ꯑꯣꯏꯁꯟꯅꯤ ꯀꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯆꯦꯟꯅꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯅꯕꯩꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ 이비하이! 이비하이! ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯣ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯦꯛꯀꯦ ꯈꯪꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯤꯡꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯉꯁꯤ ꯑꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯁꯛ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯎꯪꯗꯅꯒ ꯂꯩꯅꯦ ꯅꯣꯏꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗꯤ ꯍꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯕ ꯆꯠꯂꯣ 이비하이 ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯦꯟꯗꯟꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯀꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯩ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯀꯥꯡꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ 이비하이 ꯀꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯕꯤꯌꯥꯏ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯤ ꯑꯦ ꯀꯌꯥꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣ 이비하이 ꯃꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ 이붕아 샤워 야돼거 나시 소이버니 야니 나시 살라게거 ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯪꯉꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯛꯇꯅ ꯇꯣꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이제 ꯀꯩꯅꯣ 이제 그이놈아 하이게 ꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ 이베 하이비도 이제 ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ 아이도 까노네 ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯁꯥ 하유네 ꯅꯪꯕꯣ 시에다 까노네 까노네 시에다 독재절가니 뭐 와이렇게 해라 이제 이비야이가 레오테 시디 ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ 얘네 실비지 ꯌꯥꯝ 사ꯊꯤ ꯇꯥ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ 시디 ꯂꯣꯏ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯥꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥ ꯇꯥꯕ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯗꯨꯗꯣ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯝ ꯁꯨꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯕꯜꯂꯦꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯏꯖꯧ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯪꯉꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯁꯣꯝꯁꯦ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯀꯩ ꯊꯧꯅꯒꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯣꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯗ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯉꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯐꯥꯏꯔꯦ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯩ ꯀꯧꯒꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦꯗ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯁꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯣ 하이게 하이게 아이씨부 그만이나 하이시게 ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ 하이게 찐시덕이 두 야다와 ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ
ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯃꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯅꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖꯧ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ sida ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ Sophie. Smart pada lori gari thong na bagi toy Channeling yam thajadi chamo Hai, Dalemba, Laijo hidam ta chatmi nokse. ha sije lai joi yum ne ai ko thokela lao lao sanal me lao ka su koi no lao lai ja chan Kai hai ta jo. alo tholo ta dar bu singa Kai hai sanal me lai sanal me Ai ma, Sanale sanale na. me. Ka hage. Da thane lai kibra. Lei, kok thoro haira. Hoi hoi. ka khlo Da thane. thamje koi no Yarni. Da thane. Amta lao. moi ji thole Sanale me. Kai lerge. Shanalembe. Kai lerge. Da thane, ai aruba wam ta hage lakpane. Kai wan hayo. Kai no hayo. Ngasidi ikai ki wang lantuna. Da thane li mafamda. Kai no hayo. Ai da thane bu thamoi sing na nungsiye. nang wa kan chotha gano nangi da mukta khoi lei shidi Da thane. Ai nai jaisa. Aseng baine. Ai gi punsida. Da thane natana kanam ta nungsiba ngamoye. Thajadaba mikupta. Numit kharani thengnabada egi thamoise. Da thanil de pithokre. Shanalembe. Ai nang bu nokse. Ado ai ichalamagum na nokse. Ai ge thamoi de amakak thang pale. Adona ai ge thamoi side ani oyo ha yaro. Laija. Aina lepe ba warep chum dabra. Ai sha bam khangte.
ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯊꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯩꯆꯦꯠꯇꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯂꯥꯏꯖꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯖꯒꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗꯨꯗꯤ ꯐꯪꯉꯦꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ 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 ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ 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 ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯃꯦꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯦꯕ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯨꯞꯁꯦ ꯀꯣꯛꯊꯛꯁꯤꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄꯤꯔꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯅꯣ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯎꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦ ꯗꯥꯅꯤꯜꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯗꯥꯊꯟꯂꯤꯅꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ Chowran! Phairen! Kai chakrijano? Phairen! Laija! Laija, amta nga khoba. Kanam thai geba. Kaino? Se to phamo ba. As, kaino tum hairo? Phom. Ai hai geba. Laija. Ai hojikti kasu khandre. Nang lairabani na. Ado hojikti ai sidre phawba nangi damakta lepani. Kaino Laija. Nangi da ngon chawro. Dathane, khar sui kai ba khangnase. Migi mayum sida namanaba singchiga sur nei dena leishale. Lekai gi mini uraga phasade yum da hanaba to. Hoi, ai hanmudi halage ba. Hojikti hanbe yare. Ai gi nungse baso phangabani na. Ado ai marak ti lake ko. Ai gi nushina banu palai sei. Nang kana oirige engon di yetpage. Kaino Laija nang hai myam du. Nang gi nungshina banu palai aje. Ai natro. Natti. Adudi kana. Matang char kan da khango. Hojikti yum da chatna to. Hoi chatlage ngakhuba. Amta ngakhuba. Hey, kaino taido? Nupi khudang tap paradana. Kanano na? Icha, masa ina haibudune. Masa mapuk yam da phattabani. Mabu pamjabu nupi ama laina ai pusu sanabi ge khalini. Hai mai. Toromgani ase sakta siga. Laija, ngarangi sanalim bidudi ai na ichal dauna nungsibane. Aduga ai di nangbu thamoi sengna nungsibane. Hey, tainde. Hojik matam se yam chawkhalabani. He nupa na phinaron yomaga ne yam thuna na yumda chakho. Natra dinang ne aina laikai gi mi myam se kauraga ne naru kokpa soiroi nang. Laija, kaino thorsibo. Masi sama sitajibu kaino Nangi sibo. samodala nariro. Sama sitajibu kaino sibo. Hey, nang law nang. Chalo. Sakai khangdam sibo kaino sibo. Nune he, ta siga. Noi bu namai sibo. Ete kai da khangdraba ba noi bo. Mi gi mayum selection ja sanna le sibo. Ha? ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯒꯦ Hey, aina ngasai ngang se phagina na khanbro. Phagina bai na ngang se. Nabani suni. Romeo sabana manaba se yam thona puraga na pona chayo maga chakho. Natra dine aina humak tana ne tan pa on ma soiroi he. Chalo yam thuna. Kai ba khang da mali ni sibo. Ibema, noi da lembadi. Thabak chakhibani iche. Jangasila. Kashu na tabda namna ek sawal le base. 신한기라 Piroi. Sai pru bangdi. 피가 엄나 담은 거야 보는데 내가 너좀 셀러드라 Loidribo noibo. Just lo. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯂꯩꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦꯁꯦ
ꯂꯩꯖꯥ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯖꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ